Studentlik devri altın devirdir. Meraqlı ders bermek, talebelerniñ sevgisini qazanıp, olarnıñ diqqatını celp etmektir. Aynı böyle çizgiler Qırım federal universitetiniñ felsefe boyunca ocası, felsefiy ilim namzeti Leylâ Bekirova aks ete. Жизнь и смерть. Но для древнего человека смерть, это не конец, это начало другого пути. Как в индуизме, вот мы будем на семинарах это рассматривать. Leylâ Bekirova bala çağından oca olmaq arz ete edi. Fergana şeerindeki orta umumtasil mektebini bitirerek, Lenin adına Taşkent devlet universitetiniñ felsefe bölügine oqumağa kirdi. Universitetni bitirgen soñ ise onıñ kafedrasında çalıştı. Vatanğa qaytır eken, Aqmescit devlet universitetinde, soñra Vernadskiy adına Tavriya milliy universitetinde öz faaliyetini devam etti. 2004 senesi kandidatlıq unvanını qorçaladı. Есть все основания утверждать, что опыт сохранения национальной самобытности, накопленный в двадцатом-двадцать первом веках крымскими татарами, является уникальным. Это своеобразная социальная лаборатория, работу которой мне, как представительнице крымско-татарского народа, пришлось наблюдать изнутри. Leylâ oca umumen 30 yıl devamında ders bermekte. O, ayat manasını, faniy dünyanı añlap, talebelerge doğru köstermege tırışa. Leylâ hanımnıñ dersleri bilgi arttırıcı ve meraqlı olaraq, er talebeniñ dünya baqışını deñiştire. İstidatlı oca öz seyircilerini yañı alem ile ustalıqnen tanış ete. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Bugünki programmamıznıñ musafiri, felsefiy ilimler namzeti, dotsent, Qırım federal universitetiniñ Tavriya akademiyasına baqqan felsefiy fakultetiniñ ocası Leylâ hanım Bekirova. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Leylâ hanım! Çoq sağ oluñız. Leylâ hanım, mına böyle bir mesele, felsefe ve qadın. Bu pek meraqlı bir, men bellesem, ibaredir, doğrumı? Nasıl oldı da siz felsefenen öz yaşayışıñıznı bağladıñız? Men bugüngecek özüm taaciplenip oturam. Felsefe, bu fen degil, bu adamnıñ, insannıñ dünyağa baqışı. Felsefeciniñ dünya baqışı keñ ola ve teren ola. Başqa adam körmegen şeylerge felsefeci nazar taşlay. O, onıñ aqqında tüşüncege dala, hayat bergen suallerge tırışa özü tapmağa cevap. İnsannıñ ömründe ülen vaqialar keleki. Olar onıñ ömrüni deñiştire bileler, onıñ dünya baqışını deñiştireler. Onıñ içün er şeyge, felsefeciler aytqan kibi, er şeyniñ bir özüniñ sebebi ola, manası ola. Mende de ömrümde ülen vaqialar olıp keçti, ömür, hayat yolum felsefege ketirgen. Mağa qısmet oldı, temelini coymağan qırımtatar qorandasında dünyağa kelmege, anda da terbiye almağa. Menim babam Bağçasaray rayonı Quş köyünden, anam ise Yalıboylu, Büyük Lambatlı. Özüm yaşlıqtan ne qadar hatırlayım, evimizde daima Qırım lafı olıp keçe edi. Ne yapmalı da Qırımğa qaytmalı. Naz eteyik de qaytayıq. Da, da. Naz onıñ yolunı tapmağa. Babam milliy areketniñ iştirakçisi olaraq bizde evimizde sıq-sıq körüşüvler olıp keçe edi. Halqımıznıñ belli adamları kele edi. Men de ufaq olsam da çetten diqqatnen olarnıñ aytqan sözlerine Qulaq. İster-istemez qoşula ediñiz, doğrumı? Qulaq asa edim, e. Ebet, o fikirler menim añıma, ebet, o yaşlıqtan kirgendir. Men de milliy duyğularnen bağlap, hatırlayım, eki vaqia menim ömrümde kelip keçken. O, birincisi, bağlı menim birinci Qırımğa kelgenimnen. 1969 senesi men birinci sınıfnı bitirgen soñ, babam bizni qoranta taqımınen Qırımğa ketire. Birden özüniñ köyüne yol ala. Avtobustan tüşip yetiştirmey menim babam. Tiz çökip başlay topraqnı öpmege. Men birden onıñ yanına atılıp bardım, Baba, tursañız, yapmañ ölgen şey, neçün topraqnı öpesiz desem, Evlâdım, bu Vetan toprağı, bu topraqta daa ana-babalarımıznıñ ruhu bar, sen o şeyni bilmek kereksiñ, degen edi. Bu vaqia menim dünya baqışım, ufaq olsam da, bir kereden Avdarğan edi. Men sıq-sıq o şeyni hatırlayım. Ekincisi de, o da Qırımnen bağlı vaqia. 1977 senesi meni emcem kele Qırımğa, Zolotoye Polâ degen köyden ev ala, yazıla. Demek, propiska ola. O, qıyın şey edi o vaqıtlarda. Babam, ebet, eyecanlana, birden Qırımğa kelmege niyetlene. Niyetlene. Men o zaman onuncı sınıfqa barmağa azırlana edim. Soñra, ebet, medinstitutqa da kirmege niyetim bar edi. Oğa azırlıq köre edim. Aman, babam meni oturtıp, menen subetleşti, ayttı, Qızım, ne de olsa, Qırımğa yol açıla. Men qaytmağa avesim, siznen beraber, ebet. Amma sen şunı ülen vaziyettesiñ, mına-mına mektepni bitirecesiñ, sen ne aytsañ, o olacaq. Yoq deseñ, Bir yerge qıbırdamayıp bekleycemiz seniñ mektebiñ bitirgeniñ, institutqa kirgeniñ. O zaman men de o qadar eyecanlanğan edim, babam maña ümütnen baqqanını körip, yoq dem olamadım. Ülen etip Vetanğa ekinci tosat yol alğan edim. Kelmege keldim amma, ne propiska yaptılar emcem evine, ne de sınıfnıñ cedveline Kirsettiler. Kirsettiler. Adam aqıllı oqumağa da bermediler. O mektepte ülen balaban mektep, köy mektebi olsa da, ülen adet olğan, on altığa kirgen yaşlarnı toplap, Tantanalı şekilde. Tantanalı şekilde olarğa pasport qollarına tutturıla. Tutturırlar. Ana-babam da romantik olaraq o şeyge bek İşana edi. İşana edi. O maña aytqan edi, Ana, balam, sen 16 yaşına kelip anda pasport alsañ, seni yazsalar, seniñ adıña ev alarıq, ölen etip Qırımğa köçerik dep açılır. Merasim oldı amma, meni bir kimse o merasimge teklif etmedi. Onıñ içün episi quvanğanda, men çetke çekilip, odır-odır ağlağan edim. O vaqıt canım bek ağırğan edi o şeyge. Menim yaşayışım bek küç vaziyette keçken edi o vaqıt, çünki em ocalar, em talebeler maña duşman, duşman şekilde yanaşa ediler, yanaşa ediler, baqa ediler maña. O sırada babam hasta yüregi olğan adam, ev-evden yürip ev qıdıra edi, ev alma imkânı yoq edi, çünki yerli adamlarğa, bizim halqqa ev satma razılıq bermey ediler. Ana, bir yarım yıl keçken soñ mecbur oldıq. Yani Özbekistanğa, Fergana şeerine, özüm mektebime qaytıp, onı bitirmege. Birden men yaşlığım bitken edi qaytqan soñ Qırımdan. Çünki men mında ölen şeyler körip keçtim. Öyle şeyden keçken adam elbette başqaca baqa yaşayışqa. Başqaca. Men birden balalıq devrinden çıqtım. Menim dünya baqışım, ebet, deñişti. Men bellesem, o fikirler. Meni içten eyecanlandırğan fikirler meni felsefe yoluna ketirdi. Çünki men daima öz-özüme ayta edim, ne içün, ne içün bizim halqnı duşman yerine tutalar, ne içün men can-yürekten sevgen insanlarğa satqın deyler, Ne içün er bir halqnıñ özüniñ ana yurtı bar, Bizim ana yurtumız yoq. Yurtumıznı tartıp aldılar da, dep, men kimden ferqım bar, degen sualler, episi halqlar teñ degen ükümatta meni felsefe yoluna ketirdi. Böyle ettirip, qısmet oldı felsefenen oğraşmağa. Kerçekten de siziñ Yaşayışıñız sizni bu yolğa azırlep, bu yolğa aselet qoyğan kibi oldı. Bu, men bellesem, Allanıñ işi, onıñ içün bizler oña çoqtan-çoq şükür etip yaşamaq kermek, yaşamaq kerekmiz, doğrumı? Çoq şükürler olsun, da. Seksen üçünci senesi Taşkent universitetiniñ felsefe fakultetini bitirip, ana, 30 yıldan berli felsefenen oğraşam, felsefe dersini yaşlarğa Beresiz, berem. Ögretesiz. Men bek begenem. Özüm Siz öz işiñizni begengeniniz bu körünip tura. Men meraqlanam. O em de yaraşasız, Leyla hanım. Siz öyle yolnen, men bellesem, mına böyle özüñizniñ dersleriñiznen doğru yolğa qoymağa tırışasız. Bu körünip tura. Sağ oluñ, işleriñiz qolay kelsin. Amma mına böyle bir mesele bar, baqıñız. Bu Sır degil, mına bu felsefeciler, olar çoqusınen er kişiler, aqaylardır, doğrumı? Olarnıñ qadınlarğa, apaylarğa nasıl munasebeti ola edi, em de olar nasıl yanaşa ediler qadınlarğa? Felsefecilerniñ arasında qadınlar aqqında çeşit türlü fikirler yüre. Çoqusı erkek olaraq qadın tek qoranda içinde, qazan başında, Ağız açmayıp, erkekniñ közüçe baqıp oturğanlarını isteyler. Amma olarnıñ sırasında qadınnı yüksek derecege kötergen soyları da olğan, em ola. O sırada, men aytıp keçmey isteyim, belli Hindistannıñ felsefecisi ve maarifçisi Mahatma Gandini. O, bülen sözler aytqan edi, Eger erkek erkekke tasil bersek, bir adamnı oqutamız. Doğru. Eger de qadın kişige tasil bersek, biz bir horandanı. Em de milletni. Aynı bu sözlerni bizim halqımıznıñ belli insanı, maarifçisi İsmail Gasprinskiy da aytqan edi. Tek Qoranda degil de, millet aqqında laf yürsetken edi. Baqıñ, bu nas teren sözler. Kerçekten de. Çoq şey anağa bağlı. Babalar qorandanıñ başı olsa da, bizim medeniyette, bizim adetlerde ana balanı terbiyeley. Babağa ürmetni Kene de ana aşlay. Onıñ içün qadın aqıllı olmasa, felsefiy hayatqa baqmasa, o şeylerniñ tübünden çıqıp olamaz. Çıqıp olamaz, ebet. Bir müim vazifedir qadın içün. Belkim, onıñ içün da qadınlarnıñ arasında felsefeci azcaraq çıqadır. Qadın degen şeyge qıyın. Doğrumı, mına bu bütün şeylerni becermege, em de em felsefenen de oğraşmağa? Felsefenen oğraşqan qadın, men bellesem, öz qorantasından marum olmaq kerek. O, bu doğru fikirmi ya da yañlışmı? O tek felsefenen oğraşacaq olsa. Felsefeciler arasında qadınlar da bar. Bar. Em olğan edi. Qadınlar. Olğan edi. Mına qadimiy zamandan berli mına yunan Ükümetinde. Ükümetinde bir yirmigecek belli felsefeci qadın olğan. Ebet, erkeklerge baqqanda olarnıñ sayısı azcaraq. Qadınğa o zamanda öz fikriniñ olmasına erkekler çoq yol qoymay ediler. Em de qol tutmay ediler oña. Em qol tutmay ediler. Men bir felsefeci qadın aqqında aytmaq isteyim. Belli Gipatiya, Aleksandriyada. O, matematikanen oğraşqan, bir qaç kitaplar yazğan ve erkeklerge felsefeden ders bergen qadındır. Ana, onıñ hristian dinini almağanı içün kitaphanege ketkende taş atıp öldüreler. O qadimiy zamanda. Şın vaziyet biraz deñişildi. Felsefeciler arasında qadınlar sıq-sıq rastkele bile. Belki de ziyade artıq rastkeledir, Yoq, artıq degil. Artıq degil, çünki qadınlarnıñ aqaylar, erkeklerge baqqanda sayısı azcaraq. Mına siz entsiklopediyanı alsañız, anda Bir yüzgecek olarnıñ sayısı kele, qadimiy zamandan bugüngecek, o çoq degil. Mına bu bütün aytqanlarıñız, olar adetke bağlıdır, doğrumı? Mına siz bir qaç kereler ayttıñız, bizim medeniyetimizge bu uyğun kele, bu uyğun kelmey, bu yaraşa, bu yaraşmay degen fikirler bir qaç kere mında aytıldı. Siziñ ilmiy işiñiz de bizim adetler boyunca yazılğan edi, doğrumı? Mına adet degen şey halqnıñ ömürinde müim yer tutmaqtamı? Bek müim, desem de doğru olur. Qorantanıñ temelini qoyğan adettir, doğrumı? Ebet. Eger bir millet özüniñ urf-adetlerini kütmese, unutsa, o, millet olaraq yer yüzünden yoq ola bile. Alıñız qoluñıza belli tarihçı, yigirminci asırnıñ belli tarihçısı Lev Gumilövniñ kitabını Etnogenez i biosfera Zemli. Anda o ketire çoq misal, nas millet peyda ola, nas yoq ola. Eyi, nasıl inkişaf ete. Ya da inkişaf ete. Nas yolları bar. Esas fikri bu kitapnıñ, bir millet özüniñ urf-adetlerini bilmeli, yoq etse, o halq olaraq ğayıp ola. Ğayıp ola. Bu şeyler meni yaşlıqtan pek meraqlandıra edi. Onıñ içün men endi felsefenen oğraşqan soñ terencerek olarnı añlamağa istedim. Bizim urf-adetlerimizni ögrenmege başladım. Bizim halq sürgünlikten soñ halq olaraq, millet olaraq qalğanıñ sebebi tek bir şey, özüniñ urf-adetlerine bek muqayt oldılar. Sürgünlikte. Sürgünlikte. Orta Asiya halqları içine tüşken soñ ne özbekleştiler, ne diger halqnıñ terbiyasını aldılar. Ayrı turdılar. Bütün yol ayrı turıp, yaş nesilge milliy duyğular aşladılar, çünki olarnıñ bir maqsatları bar edi, Vetanğa qaytmağa, medeniyetini tiklemege, halq olaraq yer yüzünde olmağa. Baqıñız, endi biz keldik Vetanğa. Adetlerimizden yaşlar yavaş-yavaş çetleşmege Tilimiz başladılar. zayıf. Doğru. Adetlerde adetlerden çetke qaldıq. Çoqusı yaşlar da, çoqusı ne kerek bu evelki zaman şeylerini ortağa çıqarmaymız, neçün o aqqında öyle ciddiy subetler köteresiz dep maña sualler bereler, gazetlerde maqaleler çıqqanda. Maña soñ mektüpler yazalar. Biz 21-nci asırda yaşaymız, siz bizni yine artqa qaytarmağa isteysiñiz, deyler. Ebet, men orta asırğa ne özüm baracam, ne de halqnı qaytaracam. Ne de halqnı qaytaracam. Menim bir maqsadım bar, bu halqnı. Millet olaraq Terbiyelemege. Terbiyelemege, ebet, soñra bizim Vetanımıznıñ saipleri olmağa yol köstermek, artından avlen araştıruvlar yapam felsefede. Kene de mına bu bizim adetlerimizni kütip, doğrumı? Tek bu yolnen. Amma siziñ auditoriyañızda em qırımtatar balaları, em başqa millet vekilleri ola bileler. Olar nasıl qabul eteler mına bu siziñ aytqanlarıñıznı? Qol tutalarmı, yoqmı? Men tek felsefeci degil, oca olaraq o meselede tolerant olmaq kerekim. Çünki Qırımda çeşit türlü halqlar yaşay, çeşit türlü milletler yaşay. Olarnı duşman etmeyip, bir-birine dost etmege, ebet, epimiz areket etmek kerekmiz. Doğru. Evel-ezelâ Qırım o, o taraftan örnek olğanlar. Çünki baqıñız, Bağçasarayda bir yerde. Em Zıncırlı medrese, em Uspenskiy sobor, em de Çufut-Qale. Ebet, o şeylerni unutmamaq kerekmiz. Bu bizim hanlarnıñ merametliginiñ köstergiçidir, doğrumı? Ebet. Olar er kesge yahşı baqa ediler. Bu kerçekten de olğan şey. Mına, daa bir böyle mesele, azçıq qısqadan keçeyik. Bu sualni bermesem, raat yuqlap olamacam. Mına bu adam dünyağa Temiz yapraq olaraq kele, dep aytalar bazı felsefeciler. Misal olaraq, men özüm bu şeyden keçtim, amma men bu fikirge qarşım. Siz buña nasıl baqasız? Evelden, mına, Platon vaqtından kelgen fikirler. Misal, Platon ayta edi, bala dünyağa azır aqılnen, informatsiyanen kele. O informatsiyanı dünyağa çıqarmaq içün o teren tüşüncelerge dalmaq kerek. Amma felsefeciler arasında bar başqa fikir tarafını tutqan soyları, misal, Con Lok, İngliz felsefecisi. O, tüşüne edi, bala dünyağa temiz tahtağa bir şeysiz kele, ömür boyu soñ o Azar-azar toplay. Azar-azar o tahta üstüne yazuvlar peyda ola. Onıñ içün terbiya, terbiya taraftan bek muqayt olmaq kerek, terbiyelemek kerek. Amma biz bilemiz, bir ailede bir ana-baba üç balanı terbiyeleyler. Üçü de bam-başqa. Üçü de bam-başqa. Onıñ içün Loknen, ebet, subetleşmek mümkün edi. Eyi. O, o ceette. Çünki er bir adam bu dünyağa endi bir şeynen kele. Alla Teala onıñ alnına qoya. Onıñ içün biz epimiz çeşit türlümiz. Biz çeşit türlü olğanımıznıñ bir sebebi bar, bizim dünya baqışımız bam-başqa. Misal olaraq, egizler. Bet-sumadan ayıramaysıñ olarnı, amma közünden onıñ kelgen fikirler ayrı tura, başqa ola. Onıñ içün nas bir terekte eki yapraq bir-birine oşamay, öyle de eki adam bu dünyada oşap olamay bir-birine. Amma bir halq olaraq, millet olaraq urf-adetler artından halq halqtan ayrı tura. Onı tanımaq mümkün. Bu pek meraqlı, teren bir fikirlerdir, Leyla oca. Sağ oluñız kelgeniñiz içün, teşrif buyurğanıñız içün kene de sağ oluñız. Meraqlı subet. Kerçekten de adet degen şeylerge bizler daima muqayt olmaq kerekmiz. Men bellesem, bizim teleseyircilerimiz de Buña ayrıca emiyet berip, mıtlaqa qulaq asarlar. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Bizlernen olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki programmamıznıñ musafiri, felsefe ilimleriniñ namzeti, dotsent, bizim balaçıqlarımızğa em felsefiy, em ahlâqiy meselelerni ögretken Leylâ hanım Bekirova edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.